Nyob zoo kuv tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv rov qab los nyob rau ntawm daim kiam mos li tshaj phaj xoom ntu cuaj lawm na yom. Ntu no peb cov txiv neej yawg los yog tias cov txiv neej hauv lub khaib kuj tawm tag nrho tuaj mus ua ib qho hauj lwm tom thaj le na yom. Ces peb kuj tau caij lub nkoj loj loj ntawm no tawm tuaj mus ua ib qho hauj lwm puag tom plawv thaj le na ne yom. Peb kuj tuaj tau ob hnub rau hnub no lawm na yom. Tus nrog nrog kuv tham ntawm no yog peb tus nais npab hauv zos na yom. Tus kuv niaj hnub qhia rau nej tias peb tus nais npab no na. Thiab qhia rau nej tias ntu no kuj yog ntu cuaj ntawm daim kiam mos li tshaj phaj xoom uas kuv leeb no lawm ne yom. Ces cia peb saib seb lawv yuav ua li cas mus tau thiab kuv yuav leeb zoo li cas yom. Ces cia kuv pe lawv cov lus rau peb mloog yom. Thov txim na, koj yog leej twg? Kuv lub npe hu ua Kiab Mis, hnub ib kuv kuj tuaj thiab, tiam sis ntshe koj tsis nco qab pom kuv xwb, koj thiaj tsis paub kuv. Ha ha ha, kuj hais li ntawd na yom. Thiab kuv tus laus qhuas no tos nws ho tsis mus pw los vim tias nws nyuaj siab ntau yam na yom, nws thiaj li lam khooj ntawm lub thawv ntawm no yom. Sawv kaj ntug lawm, hnub no peb yuav mus hauj lwm ntau yam, txhob pw pw lawm. Thiab kuv xav tias ze ze lawm, tsis dua li ob hnub peb nyaj mus txog lawm. Tam sim no sawv daws tab tom tig ntsej muag mus rau yav tom hauv ntej. Lub sij hawm no yog peb lub sij hawm lawm, peb txoj kev npau suav tab tom yuav tshwm sim muaj tseeb. Kuv xav hais tias hnub no peb mus tsis txog los tej zaum tag kis peb yuav mus txog lawm. Sawv daws npaj kom zoo. Sawv daws tab tom ua dab tsi rau sab hauv? Tsis paub li, kav tsij maj nroos tom hauv ntej ib pliag peb mam rov los. Nco ntsoov hais tias peb sawv daws no tuaj yog tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus rau peb tsev neeg tom qab. Yawg Loj, tau rawm maj hais lus lawm, neb sim saib tim seb zoo nkaus cua dab cua dub tab tom los tom peb hauv ntej. Sawv tam sim no, sawv daws sawv tam sim no tsuag tsuag, lub nkoj tsis tau lawm, cua dab cua dub nplawm peb lub nkoj, yuav ntxeev los tsis tsuag sawv los, me xu muab tsuag tsuag sawv los tam sim no, tsuag tsuag tsis tau lawm, sawv los tsuag tsuag. Sawv daws mloog kuv hais, kav tsij nce mus rau sab qaum nkoj sab saud tam sim no tsuag tsuag, ceev me ntsis. Yawg Loj, koj mus ua ntej tsuag tsuag, kuv mam lawv qab los. Yog tshwm sim dab tsi li no li lauj? Tsis tau na. Tsis tau lawm, tsis tau lawm. Koj puas ua li cas me xu muab, puas raug koj qhov twg? Kuv tsis ua li cas, kuv tsis ua li cas, kav tsij mus rau tom hauv ntej, kuv mam li mus sab nram no tuaj, kav tsij mus, kav tsij mus ua ntej rau sab saud, kuv mam li lawv nej qab los. Yawg Loj, kuj yog tias peb tus nais npab los yog tias kuv cov kwv tij lawv kuj dhia ua ntej rau hauv hav dej lawm na yom, peb lub nkoj kub hnyiab lawm, txawm li cas los yuav tau dhia yom. Peb kuj yog hais tias tau dhia tag nrho saum nkoj los rau hauv hav dej lawm, tsis paub tias peb yuav dim tsawg leej mus rau sab tim ntug na yom. Ntxim li kuv kuj tsis tuag yom, dej kuj muab kuv ntaus los rau sab tim ntug lawm, tsis paub tias peb cov kwv tij thiab kuv tus yawg loj lawv es puas yuav dim txoj sia los rau sab tim ntug thaj le tim no thiab, sawv daws rov qab saib. Kuv kuj tau leeb los ib nyuag qho tom ntej tim no lawm thiab, tsis paub tias kuv cov kwv tij thiab peb tus niag loj es dej puas muab ntaus los rau sab tim ntug tim no, thiab peb cov khoom tom nkoj es dej puas yuav muab ntaus los rau sab tim ntug tim no yom. Peb lub nkoj kuv kuj paub tias tau tog rau tom thaj plaws thaj le lawm, tiam sis tsis paub tias cia seb ho puas dim leej twg los na yom. Zoo kawg kuv tsis tau tuag thiab. Ua cas kuv yuav poob tom plaws thaj le tom no li lawm los? Ua li kuv cov kwv tij thiab kuv tus yawg loj lawv mus rau twg tag lawm no? Ua cas yuav saj kuv tag npaum li no, yog leej twg rau taw pem no thiab? Kuv sim mus tom no saib yog leej twg rau taw sab pem no ne. Kuj au xws li loj lawm tiam sis tsis pom kuv cov kwv tij tas li lawm ne yom. Yog leej twg rau taw sab pem no tiag ne, kuv sim mus saib soj. Nej mam mam soj qab nrog kuv leeb mus seb zoo li cas na yom, peb puas mus tau rov qab mus tsev na. Au, yog leej twg rauv taws sab pem no tiag ne? Yawg loj, zoo siab kawg peb rov tau sib ntsib dua, xav tias nej tuag tas lawm. Me xwb mob, me xwb mob tsis tau tuag cov kwv tij tsuag tsuag. Zoo siab kawg, zoo siab tiag tiag li os. Koj puas ua li cas? Xav tias koj yuav tsis dim los li no. Zoo siab tiag tiag li me xwb mob. Kuv xav tias yuav tsis tau ntsib koj ntxiv lawm me xwb mob, tsuag tsuag muab dej rau nws haus tsuag tsuag, zoo siab heev li os. Pais, pais so rau pem no pais, pais nyob pem no, zoo siab heev li os. Zoo siab uas koj tsis ua li cas lawm me xwb mob, tsuag tsuag los mus pem no. Yawg loj, xav seb peb yuav ua li cas ntxiv rau yav tom ntej peb thiaj tau rov qab no. Li cas los peb yuav tau siab ntev nyob ntu puav rau ntawm no, cia kom peb tsim muaj txhua yam tso peb mam li mus. Peb yuav tsis tsim ntau yam, peb yuav tsim lub nkoj. Kuv xav tias puas yooj yim mus li ntawd mas yawg loj, peb yuav nyob tsis tau rau qhov tias peb tsis muaj zaub mov noj. Lawv kuj yog tias tuaj poob zoo rau ntawm no lawm na tsam no na, thiab nyob nyob ua li cas ho muaj cov neeg tom lub hav zoov tom no tawm tom hav zoov los pawg lug li no, kuj tsis paub hais tias yuav ua li cas rau peb ntxiv. Sawv daws tsis yooj ntij, yog tias tseem tsav ruam thiab peb yuav muab nej cov nej tua. Nej yog haiv neeg dab tsi ua li cas tsis tau pom nej dua li? Cov ntawm no lawv kuj muaj lawv ib haiv neeg ho peb kuj muaj peb ib haiv neeg na yom, rau qhov tias peb tuaj tom no ces yog tuaj poob rau lawv teb chaws lawm na yom. Peb xav tau nej kev pab. Peb txhua leej txhua tus tau xiam hais rau tom thaj les, zaum no peb tsis muaj kev mus li lawm. Ua li nej puas yuav kam pab peb li cas? Tsis, peb yuav muab nej ceev cia, peb yuav tsis tau pab nej zaum no, tiam sis peb yuav coj nej mus tom peb lub zos, rau qhov tias peb tsis tau sib paub dua li, nej cov ntawm nej los txawv txawv li, koj yog tus coj puas yog? Peb yuav coj nej mus ceev tom peb lub zos ib ntus na, coj lawv mus. Mus tam sim no sawv daws, tsis txhob tawv ncauj na, yog tias leej twg tseem tawv ncauj thiab tsis txhob hais tias peb tsis tau qhia no. A yam, cas es twb poob nkoj txom nyem siab ntsws los ua cas tseem lawv muab khi cav thaum daws no mus lawm thiab lauj. Cia seb peb puas yuav dim ntawm cov neeg phem no tau li cas na yom, lawv kuj tsis yog ib co neeg zoo, lawv kuj yog ib co neeg phem xwb na yom. Cia seb peb yuav ua li cas dim lauj, zaum no mas cav thaum daws peb cov kwv tij. Thiab lub thaj les ntawm no tsam zoo nkauj ua luaj li kuv tsis tau pom li ne, cas tseem sim muab kuv ntes lawm, kuv tseem xav saib ntxiv na. Kav liam los mas. Cov neeg sab tod yog leej twg no? Cov neeg ntsej muag neeg tawv dawb no kuv yeej tsis tshua nyiam na, yog tias yog kuv ib leeg xwb ces kuv yeej luaj phom ib tug zuj zus lawm os. Kav tsij muab peb tug ntawm koj coj los khi nrog cov ntawm no. Ntsia kuv dab tsi li ntawm koj, kav tsij mus los mej, tsis xav tuag lawm los cas? Cov niag neeg ntawm no kuj yog heev kawg nkaus li thiab yom. Kav tsij mus los mej, tsis yog tias koj xav tuag los cas no? Sawv daws los mus tam sim no. Yog peb ces xyov puas dim ntawm cov niag neeg phem ntawm no li lawm lauj, muab peb khi cav thaum daws li no los xwb na. Mus kuj mus. Zoo kawg hais tias lawv muab kuv khi ze kawg kuv tus yawg loj yom, lawv kuj muab kuv khi khiab ntawm kuv tus yawg loj pob tw xwb na yom. Kuv tau ntsia yawg loj zaum no yog pom yawg loj lub kaus mom hle sab. Kuv li nram kiag no los ntev npaum no yeej tsis pom yawg loj lub kaus mom hle li na yom, hnub no kuj pom yawg loj lub kaus mom hle, kuj pom yawg loj lub tiaj hau lawm thiab. Cia seb peb yuav mus txog tom lawv lub zos es lawv yuav ua li cas rau peb tau na yom, mas mam soj qab saib sawv daws. Ua zoo nkaus kuv ntshaus kawg li ne. Thiab ua cas zaum no peb cov neeg no yuav ntsiag twb to tsis muaj neeg hais lus li vaj coob npaum no na. Yog leej twg no? Ceev faj nawb sawv daws. Yog zaum no ces tsuag tsuag muab kab ce ntawm koj los qhib wb. Kuv kuj ntho nkaus kab ce qhib kiag kuv txoj ko taw yom. Tsuag tsuag sawv daws na. Yog ntawm kuv, zaum no ces dim lawm lauj, kuv yeej paub lawm, tsuag tsuag khaws phom. Npaj no ces au yog lawm, ces kuv ua kom ob nyuag tom no siav tu nrho peb yawg nkaus li. Tsuag tsuag na, pab no tseem mus tua cov niag neeg pem tsis nco qab faj txog peb, kuv sim ua ib tug zuj zus tom pob tw no sob. Tig tuaj tom no tsis tig tuaj tom no ces siav tu ne ne. Ua ib tug zuj zus, muab sim rau thiab. Ces kom, ua cas tsis raug ne? Cov niag phom no cas, ua cas nkaus tua nyuj ua luaj li lawm, tsis zoo li tom zos li vaj, tom thaj les no tua nyuj tshaj li los. Cas, ok. Peb dim lawm lauj, yeah, zaum no ces ne, ua tsuas ib niag tom no sub, kuv ua kom tag sub kawg, tag lawm tag lawm. Lub xeem dab tsi yog puas yog suab ntshw li lauj? Ua cas muaj ntxhw thiab cas yom. Thiab thaj chaw no kuv tsis tau pom dua li, xyov peb yuav ua mus qhov twg no, txawm peb dim lawm los tsis paub khiav li pob. Sawv daws, sawv daws tig los pem no, tig los pem no, tsuag tsuag, tsuag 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 tsuag, khiav los pem no, tsuag tsuag, lawv tuaj lawm, ceev me ntsis tsuag tsuag. Yog lawv tuaj ntxiv, yog cas tseem raug kiag yog no ko taw thiab lauj. Peb puas pab no yog no na. Yog, kav liam kav liam, tsuag tsuag sawv daws, tsuag tsuag los mus los mus. Kav liam tsis khe nws li lawm, ib chim tso muaj dab tsi mam li mus pab nws lauj. Yog yog yog, raug yog ntawm ko taw yog ntawm mus tsis laib, tsuag tsuag sawv daws, tsuag tsuag los mus pem no. Yam cov neeg phem raws peb tuaj lauj, zaum no ces, yog, coob coob xyov peb puas yuav dim tau li lawm lauj. Tsuag tsuag me xu muab, cas koj qeeb tag npaum li na. Tsuag tsuag sawv los los sab tom no, tsuag tsuag los kuv muab kuv cov phom rau peb tua lawv, ceev me ntsis, tsuag tsuag los thauj cov phom ntawm no rau lawv kom tag. Muaj ib rab rau kuv thiab tsuag tsuag. Ok, kuv laib phom lawv tuaj soj, kuv sim ua kom tug zus soj, npaj no ces kuj muaj muag, npaj no ua kom siav tub nrho soj. Koj kheej kawg nkaus li, kuv ua kom siav tub nrho. Tsis tuag thiab, tuag kiag mus soj, tus tsis tuag, tus no koj heev diam, tuag kiag mus. Ua kom cov neeg no tuag kiag kom tag nrho mus soj. Ua cas nej heev luaj li los? Yog loj xyov koj hais koj dab tsi li na, zaum no kuv tsis tau khoom mloog koj hais, kuv tseem tua cov neeg no. Tua rawv kuv ua kom lawv tuag kom tas tso, muaj dab tsi kom qeeb qeeb tso. Txhob maj maj mus, cas nej maj mus luaj. Yog loj lawv mus ntej lawm, lawv tuaj coob coob tim no ntuj. Tej zaum kuv yuav tua lawv kom ntev tsis tsawg na, ntshe nej yuav laj saib me ntsis yom. Siab ntev. Tua kiag. Yog ncaj tsis ncaj, xav ua nws pob qwb tsaws ntais sav, tua raws tua tsuag ntsej muag ntawm no. Tua kiag mus. Cas nkaus rab niag phom no tua lawv tsis mob kiag li vas. Ua cas nej yuav tuaj coob tas npaum nej li lawm? Ua yog koj rab phom nyob ze kuv nrab qaum, ua zoo koj tua raug kuv thiab. Ua nws ntsej muag no, tsis raug li. Ua cas rab niag phom no yog muaj plaub lub los yog tsib lub mos txwv xwb, tua tas ces lawv hloov tas li na yom, cia kuv lug sab tom ntej no soj. Nyob kiag qhov ntawm no ntag. Yog zaum yog cas npe koj hlwb txawv thiab. Xyuas kom, cas tseem siv tag keeb cab kas tha lawm thiab. Sawv daws mloog kuv hais rau kuv qab los tam sim no, tsuas tso peb yuav khiav ntawm thaj chaw ntawm no tawm mus kom sai li sai. Koj ua dab tsi rau ntawm no? Thiab koj twb nyob tau 30 xyoo los lawm. Kuv kuj yog ib tug neeg tawv dub yam lawv cov tod thiab, tab sis kuv tsis yog cov neeg phem li lawv, nej tsis txhob ntshai kuv. Nyob ntawm tej tug neeg xwb, ho kuv lub neej kuv tsis muaj qhov qhuas nrog leej twg lawm, kuv tsuas nyob ib leeg nrog hav zoov hav tsuag zoo li no xwb. Ok, kuv tsis tau qhia nej hais tias tus neeg tsis hnav khaub ncaws na yog es nws hnav lub ris tus no na. Tus no yog peb tuaj ntsib tom no xwb na yom, nws tau pab peb dim los ntawm cov neeg phem na yom. Ces peb kuj nug nws hais tias yog vim li cas nws ho nyob rau ntawm lub hav zoov ntawm no na yom. Muab hais tias nws yog cov uas laib los yog cov cum ntawm no tog thiab, tab sis nws tsis yog ib tug neeg phem li lawv na yom, nws kuj yog ib tug neeg zoo uas tsis tuaj cov laib los yog cov cum ntawm tog. Muab hais nws yog ib tug neeg ntxeev siab no los mas, tab sis nws kuj yog zoo rau yus ces yus saib nws ces nws yog ib tug neeg zoo lawm yom. Kuv qhov chaw so nyob ntawm no cov kwv tij, ntshe peb yuav tau so ntawm kuv qhov chaw ntawm no. Nyob ntawm no kuj ntsia ntsoov peb cov neeg tawv dub lub zos thiab, tab sis nej tsis txhob ntshai, lawv yeej ncig tuaj mus tsis txog tej no li, rau qhov tias ntug zej ntug zos no ces lawv yeej tsis xav hais tias peb nyob nkaum rau ntawm no. Thiab cov kwv tij, kuv paub tias ze no nej tsis xav nyob, nej yuav rov mus tsev, tab sis nej tsis muaj nkoj mus lawm puas yog? Kuv qhia rau koj, cov neeg tawv dub nrad ob peb hnub lawv yuav hu ib lub nkoj tuaj de rau sab tim no, tim uas qhov nej pom lub me nyuam tsev dub lug tid. Yog tias nej muaj peev xwm, tom qab lub nkoj tuaj de rau sab tid lawm, nej xav maj mus txheeb caij tau mus tsev los yeej tau. Lawv yuav tuaj rau hnub twg? Koj suav hnub no mus thiab ob hnub uas yuav los tom hauv ntej no ntxiv, ces nej yuav tsum pom thiab yuav paub hais tias zoo li cas xwb. Ua li, vam thiab cia siab tias cov lus koj hais yuav muaj tseeb. Sawv daws so ntawm no ua ntej tso, muaj dab tsi peb mam li tham tom qab, tsis txhob txaj muag na. Ua koj tsaug ntau. Tsis muaj teeb meem, kav tsij so saib tas li yus lub vaj lub tsev ntag, muaj dab tsi los yeej meem tshawb noj. Ua li koj hais, mam li sib ntsib dua. Ua cas kaus npau suav phem tag npaum li no vas? Ces li ntawd kuv tsoom phooj ywg sawv daws, ua tsaug nej lub sij hawm nej tseem los mus saib xyoo 90 no na yom. Tseem tshuav qhov uas lawv yuav nrhiav lub nkoj rov qab mus tsev los yog hais tias tseem yuav tawm tsam pab cum los yog tias pab niag neeg phem pab tab khi pab yog no na yom. Tseem yuav nrog pab cum ntawd sib tua txawv nkoj rov qab mus tsev li ntawd na yom. Es nej ho pab caum caum rau EP 10 seb yuav zoo saib npaum li cas yom. Ces li ntawd tom qab saib tag nej nyiam thiab no ces thov kaum like kaum tiv tas rau kuv thiab, thiab thiaj muaj zog los ua khim nej saib na.